오늘 중남미 귀한 사명자들, 목회자들이 오셨습니다. Hoy están aquí los pastores y obreros de Latinoamérica. 우리가 세계 선교 대회를 마치고 중남미에서 온 사명자들 따로 모아서 집중 훈련을 합니다. Después de la culminación de la Conferencia Mundial de Misioneros, aparte tenemos un tiempo de entrenamiento concentrado con los obreros de Latinoamérica. 이제 올해가 15년째입니다. Y esta vez son 15 años lo estamos haciendo esta vez. 중남미 나라를 맡은 교회들이 후원해서 귀한 여러분들을 모시고 있습니다. Entonces las iglesias encargadas de Latinoamérica apoyando para este entrenamiento, es posible que ustedes estén aquí. 여러분이 아니면은 중남미를 살릴 수가 없습니다. Si no es con ustedes, no se puede salvar a Latinoamérica. 복음 하나 깨달으면은 중남미 현장이 보이잖아요. Entonces el hecho de que se pueda percatar el evangelio, ese es el campo de Latinoamérica. 그래서 오늘 제목을 성경의 본질 회복하자. El título del día de hoy es La restauración de la esencia de la Biblia. 그리고 1,000만 개를 세우자. Y también levanta las 1000 torres. 지금 세계 교회가 무너지고 있거든요. Ahora la iglesia en todo el mundo se está derrumbando. 교회가 왜 무너집니까? ¿Por qué la iglesia se está derrumbando? 그게 비정사이잖아요. Esa es la visión, ¿no? 교회는 무너질 수가 없어요. La iglesia no se puede derrumbar. 하나님이 살아 계신 한 교회는 절대 무너질 수 없어요. Entonces, como Dios es viviente, la iglesia no se puede derrumbar. 근데 교회가 문을 닫고 있거든요. Pero ahora mismo la iglesia contemporánea está cerrando sus puertas. 이걸 보면 교회 재앙 시대가 왔다. Y podemos decir que ha venido la época de desastres para la iglesia. 여러분은 이제 중남미 현장, 무너진 현장을 회복하셔야 됩니다. Ustedes tienen que restaurar el campo derrumbado de Latinoamérica. 하나님이 보실 때 우리 교회가 필요 없게 보인다면 어떻게 하시겠습니까? Desde la perspectiva de Dios, ¿qué es lo que necesita nuestra iglesia y por qué tiene que estar despierta? 하나님 보실 때 교회가 필요 없어요. Así, ¿verdad? Desde la perspectiva de Dios, no necesita una iglesia en sí. 그러면 교회는 문 닫아야 됩니다. Las iglesias que no tienen este evangelio tienen que cerrar sus 필요 puertas. 없기 때문에. No se necesitan. 그래서 교회는 빨리 성경의 본질을 회복해야 됩니다. Por eso la iglesia rápidamente debe de restaurar la esencia de la Biblia. 그 중남미 제가 몇 번 갔지 않습니까? Yo he ido muchas veces a Latinoamérica. 1차 합숙도 하고 여러 번 갔습니다. He hecho el primer nivel de entrenamiento y he ido varias veces. 현장은 다 동일해요. Y es simultáneo, el campo es igual, se comunica. 전부 하나님을 떠난 현장입니다. Pero es un campo separado de Dios. 그래서 모든 현장, 어떤 나라든 필요한 것은 하나밖에 없어요. Que todos los campos, todas las naciones solamente necesitan una cosa. 복음밖에 없어요. Solamente el evangelio. 복음 하나면 다 돼요. Tiene que estar personalizado el evangelio. 그걸 회복하자. Tienen que restaurar esto. 자, 교회가 전도를 못 합니까? 전도를 안 합니까? Entonces la iglesia no está pudiendo llegar a hacer el evangelismo o no está haciendo el evangelismo. 이거부터 답을 내야 Primero, 돼요. deben de tener la respuesta de esto. 전도를 안 하는 것은 내용을 가지고도 이제 전도의 중요성을 모르니까 안 하게 되죠. Claro, si no conocen el evangelismo y el contenido del evangelio, no harán el evangelismo. 전도를 못하는 것은 아예 내용 자체가 없다 이거죠. El hecho de que no puedan evangelizar significa que no tienen el contenido, 전도할 수 있는 능력 자체가 없다 말이에요. que no tienen el poder para evangelizar. 그 이유가 오늘 제목 그대로입니다. Y la 성경의 본질을 놓치면 그렇습니다. Y la razón de eso es porque han dejado escapar la esencia de la Biblia. 자, 그러면 첫 번째 보세요. 하나님이 성경을 주신 이유가 도대체 뭡니까? Primer punto, ¿cuál es la razón por la cual Dios nos dio la Biblia? 요한복음 20장 31절을 잘 기록하고 있습니다. Y está bien escrito en Juan 20:30. 간단하게 말하면 인간은 하나님을 만나야 됩니다.
En otras palabras, el ser humano debe de encontrarse con Dios. 인간은 구원받아야 돼요. El ser humano debe de recibir la salvación. 인간은 영원한 생명을 얻어야 돼요. El ser humano debe recibir la vida eterna. 인간은 자기 운명을 바꿔야 돼요. El ser humano debe de cambiar su destino. 인간은 영생을 얻어야 돼요. El ser humano debe recibir vida eterna. 그 내용입니다. Debe determinar esto. 그 이걸 이제 영생을 얻으려면 내용이 있어야 될 거 아니에요. Entonces, para recibir la vida eterna deben tener un contenido, ¿verdad? 그 내용이 바로 베드로가 고백한 마태복음 16장 16절입니다. Y este contenido es la confesión de Pedro, Mateo 16:16. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. 그리스도를 알아야 돼요. Debemos de conocer a Cristo. 그리스도 모르면 구원 못 받아요. Si no conocemos a Cristo, no podemos recibir la salvación. 그런데 많은 교회가 그리스도를 잘 몰라요. Pero muchas iglesias no conocen a Cristo. 전부 생명 없는 종교에 빠져 있어요. Que todos están en una religión sin vida eterna. 여러분 현장을 잘 봐야 됩니다. Tenemos que ver muy bien el campo. 전부 복음 없어요. Que no hay evangelio en todos estos lugares. 뭐 중남미 현장 여러분 잘 아시지 않습니까? Ustedes conocen muy bien el campo de Latinoamérica, ¿acaso no es así? 생명 없는 종교, 율법, 신비에 눌려 있잖아요. Que está esas religiones sin vida, pero hay misticismo y legalismo. 많은 부족들은 주술에 눌려 있어요. Y 주술. muchas tribus están oprimidas por la brujería. 그건 뭡니까? 귀신에게 전부 눌려 있다 이 말이에요. ¿Qué es esto? Es que están oprimidos por los demonios. 이 악령의 세력이 어마어마하거든요. Que es muy fuerte la influencia de los 다 espíritus 눌려 있는 malignos. 거예요. Y están oprimidos todos. 완전 포로되어 있다 말이에요. Están en cautiverio. 그래서 포로된 자에게 자유를 줘야 된다. Por eso tienen que dar libertad a los cautivos. 누가복음 4장 18절에 나옵니다. Y este es Juan capítulo 4, versículo 8. 눌린 자들을 자유롭게 해주라. Que liberen a los que están oprimidos. 복음 모르고 전부 종교, 이념, 사상, 율법에 다 눌려 있다. Que todos están oprimidos por religiones, ideologías y filosofías. Por todo eso están oprimidos. 나면서 사실 눌려 있습니다. Que pasando más el tiempo están más oprimidos. 나면서 하나님을 떠나가지고 운명에 잡혀 있습니다. Entonces, pasando más el tiempo, como están separados de Dios, quedan cautivados por el destino. 그래서 요한복음 8장 44절 신분이 마귀의 자녀입니다. Por eso, Juan 8:44, la identidad de ellos es que son hijos del diablo. 마귀는 좋은 단어가 아닌데 El diablo no es una palabra muy buena. 나면서 신분이 마귀의 자녀입니다. Que son hijos del diablo. 이 마귀란 놈이 원래 하나님의 피조물인 천사인데 범죄해서 타락한 거죠. Entonces el ángel era un ángel de parte de Dios, se corrompió y fue lanzado. 이놈이 자기 지위를 떠났다 이 말이에요. Que él se salió de su creador. 그래서 타락한 천사가 사탄 마귀입니다. Por eso es el diablo, Satanás, el ángel corrompido. 요한계시록 12장 1절 9절에 보니까 천사의 3분의 1을 끌고 이 땅에 내려와 있어요. Entonces Apocalipsis capítulo 12 versículo 1 al 9 dice que está arrastrando a los ángeles. 이놈이 공중의 건세를 잡고 이 땅에 내려와서 지금 장악하고 있어요. Y ahora él vino a esta tierra y está dominando el príncipe de la potestad del 그런데 aire. 이걸 교회가 잘 모르잖아요. Pero la iglesia no conoce esto. 교회가 사탄 마귀 얘기 잘 안 La 하지. iglesia no habla muy bien de Satanás ni del diablo. 이유는 간단합니다. La razón es muy simple. 몰라서 그랬어. Porque no lo saben. 성경을 제대로 봐야 되는데 몰라서 그랬어. Deberían de ver correctamente la Biblia, pero no lo saben. 이래 가지고 우리 인간은 완전히 잡혀 있는 거죠. Entonces, con esto, el ser humano está completamente cautivado. 절대 바꿀 수 없는 6가지 운명에 묶여 있습니다. Está atrapado por los 6 estados que no se pueden cambiar absolutamente como destino. 태어나서 저 무덤 후속까지 가는 스케줄이 확정돼 버렸어요. Que está determinado ya el horario desde que nacen, desde que van a la tumba y después de la muerte es esto. 아무리 몸부림쳐도 안 됩니다. Por más que se esfuercen, no podrán salir de esto. 이 땅에는 답이 없습니다. No hay respuesta en esta tierra. 인간들이 막 해결하려 몸부림칩니다. 그게 종교입니다. Que el ser humano se esfuerza por solucionarlo y eso es la religión. 막 몸부림칩니다. 지식 가지고 철학 가지고 Con filosofía, con conocimiento se esfuerzan 이상한 사상 만들어 몸부림칩니다. y se esfuerzan y crean distintas ideologías. 절대 불가능합니다. Absolutamente imposible es esto. 절대 불가능합니다. Absolutamente imposible. 그래서 예수님이 이 땅에
그리스도로 오신 겁니다. Por eso Jesús vino como el Cristo a esta tierra. 그래서 여러분 그리스도 하나 알면 끝나요. Si conoce bien a Cristo, termina todo aquí. 이 그리스도는 골로새서 2장 2절 3절에 하나님의 비밀이잖아요. Colosenses capítulo 2, versículos 2 y 3. Cristo es el misterio de Dios. 하나님의 비밀이 그리스도인데 교회가 잘 몰라요. Que Cristo es el misterio de Dios, pero la iglesia no lo conoce muy bien. 마귀는 잘 아는데 마귀는 그리스도를 잘 알거든요. Porque el diablo conoce muy bien quién es Cristo. 교회만 잘 몰라. Solamente la iglesia no lo sabe. 신기하지 Es 않습니까? algo increíble, ¿no? 이 성경 66권을 들고 모른다니까요. Que tienen los 66 libros de la Biblia, pero no lo saben. 그래서 교회 재앙이 온 겁니다. Por eso ha venido desastres a la iglesia. 중남미 현장은 여러분이 아니면 절대 살릴 수가 없습니다. Si no son con ustedes, el campo de Latinoamérica absolutamente no se puede salvar. 단 조건이 있습니다. Hay una condición para esto. 여러분이 오직 그리스도로 답이 나면 살릴 수 있습니다. Si ustedes reciben la respuesta de solo Cristo, pueden salvar esto. 여러분이 오직 그리스도가 아니면 절대 못 살립니다. Si no es con solo Cristo, absolutamente no pueden salvarlo. 그래서 성경을 주신 이유는 복음을 이해해라 이 말. 복음. Entonces, la razón por la cual se nos ha dado la Biblia es para que comprendamos el 복음을 Evangelio. 이해하고 구원 받아라 이 말. Comprende el Evangelio y recibe la salvación. 두 번째 보세요. Segundo punto. 성경에 5가지 큰 주제가 있습니다. Hay 3 temas importantes en la Biblia. 5. 요 5가지는 제가 내일하고 모레 이틀 동안 10시간 동안 여러분에게 강의할 겁니다. Y estos 5 puntos los hablaré con ustedes el día de mañana y pasado mañana durante 10 horas. 요 5가지를 모르면 여러분 성경을 모르는 겁니다. Si no conocen estos 5 temas, no conocen qué es la Biblia entonces. 5가지가 성경의 핵심 주제인데 모른다? 그러면 절대 여러분 못 살립니다. Entonces son 5 temas, es el núcleo de la Biblia, pero si no lo saben absolutamente no podrán salvar. 그러니까 성경책을 들고 성경이 중요한 본질을 다 놓쳤다. Significa que tienen la Biblia pero han dejado de escapar el punto más importante de la Biblia. 그래서 그 5가지는 아주 중요합니다. Por eso esos 5 temas son muy importantes 그걸 여러분이 잘 기억하셔야 됩니다. y deben de recordar bien esto. 성경을 다 찾아서 확인을 해야 됩니다. Buscarlo y confirmarlo en la Biblia. 그래서 많은 성구들이 나갑니다. Por eso hay muchos versículos bíblicos. 여러분이 강의안을 받게 되면 거기에 많은 성구가 적혀 있습니다. Entonces cuando reciban en las lecturas estarán muchos versículos bíblicos aquí. 그걸 여러분이 다 찾아가서 확인하셔야 됩니다. Es para que lo busquen y lo confirmen. 그 5가지 주제를 모르면 올바른 전도자가 될 수 없습니다. Si no conocen estos 5 temas, no pueden ser verdaderos evangelistas. 그거 모르면 제가 목사인데 그건 목사가 아닙니다. Si no conocen eso, yo personalmente soy pastor. Si no conocen eso, no son pastores. 목사가 성경의 주제 5가지를 모른다. 그건 목사가 아니다. Si el pastor no conoce estos 5 temas, no es un pastor. 그래서 세계 교회가 전부 가짜 목사 때문에 교회가 망했습니다. Es por eso que todas las iglesias en el mundo están pereciendo porque hay falsos pastores. 가짜가 많아요. Hay muchos falsos. 사이비도 많고. Hay muchos engañadores. 그러니 교회는 무너질 수밖에 없다. Inevitablemente por eso la iglesia se derrumba. 그 5가지 그 여러분의 페이퍼에 나와 있습니다. Y aquí están los 5 temas representativamente. 복음을 바르게 이해하자. El entendimiento correcto del evangelio. 복음을 바르게 이해하려면 복음의 내용이 뭡니까? 알아야 되겠죠. Entonces, si tienen que conocer el evangelio, tienen que conocer el contenido del evangelio correctamente. 복음의 핵심 키워드가 그리스도예요. Porque el núcleo del evangelio es Cristo. 그러니까 그리스도를 알아야 복음하는 거예요. Si conocen a Cristo, conocen el evangelio. 두 번째 보세요. Segundo, 세상을 알아야 돼요. debemos de conocer el mundo. 눈에 보이는 세상, El mundo visible. 또 영적으로 눈에 안 보이는 세상, El mundo no visible también. 이걸 알아야 돼요. Debemos de conocer esto. 이걸 모르면 절대 못 살려요. Si no conocemos eso, absolutamente no podemos salvar. 우린 전부 껍데기 보거든. Es porque siempre estaremos viendo la cáscara, la cáscara. 근데 그 껍데기 이면에 안 보이는 굉장한 영적 사실이 있어요. Pero hay una realidad espiritual detrás de lo que se mira y eso es la 그걸 봐야 cáscara. 된다니까. Tenemos que ver esto. 그다음에 세 번째 뭡니까? Tercero, ¿qué es? 구원에 대한 바른 이해입니다. El entendimiento correcto de la salvación.
세계 교회가 놓친 다른 중에 하나가 또 구원입니다. Y todas las iglesias en todo el mundo están dejando escapar el entendimiento correcto de la salvación. 전 세계 현장에 이단들이 뭘 말합니까? Todas las herejías en el mundo, ¿de qué están hablando? 틀린 구원을 말합니다. Hablan de una salvación incorrecta. 그것도 성경책을 들고 얘기합니다. Y aún con la Biblia hablan de esto. 근데 이게 보통 문제가 아니잖아요. No es cualquier problema esto. 성경을 들고 틀린 구원관을 얘기한다 이 말이에요. Con la Biblia hablan de una salvación incorrecta ellos. 그래서 구원이 없는 건 이단이에요. Entonces las herejías, las sectas no tienen la salvación. 어떤 교리를 가지고 우리를 막 강조해도 구원이 없으면 그건 틀린 교리라 이 말이에요. Entonces, si tenemos una doctrina y por más que la enfaticemos, si no tiene la salvación, es incorrecto. 그래서 구원에 대한 자세한 내용은 제가 강의 때 할 Y 겁니다. también daré la lectura acerca de qué es la salvación. 그 다음에 구원 다음에 중요한 약속이 있습니다. Hay una promesa importante después de la salvación 그게 기도입니다. y eso es la oración. 사실 기도만큼 또 중요한 것이 없죠. Y así, ¿verdad? No hay nada más importante fuera de la oración. 그래서 기도는 누리는 거기 때문에 La oración tenemos que disfrutarla. 내용을 가지고 누린다 이 말이에요. Con el contenido, disfrutarlo. 내용을 모르면 기도할 수 없잖아요. Si no conoces el contenido, no puedes. 정확한 언약을 잡고 기도해야 되는데 Tienes que aferrarte correctamente al pacto y orar. 정확한 미션을 잡아야 되는데 미션이 없어요. Y tienes que aferrarte correctamente a la misión, pero no tienes misión. 그 응답 못 받는 Y 겁니다. por eso no recibes la respuesta. 그럼 뻔하지 않습니까? ¿Acaso no es así? 뭐 육신적 기도, 종교적 기도, 율법적 기도, Oras una oración legalista, mística, física, carnal. 특히 중남미 현장의 신비적 기도, En especial Latinoamérica, misticismo. 주술적 기도, Una oración de brujería. 이건 불신자 종교인이 하는 기도예요. Eso es la oración de los incrédulos y de las religiones. 그런 기도가 틀렸다 이 말이에요. Esas oraciones son incorrectas. 틀린 기도하고 있다. Están haciendo oraciones incorrectas. 그다음 다섯 번째 마지막 뭡니까? Quinto punto, ¿cuál es? 사도행전에 나타난 성경적 전도 방법을 모르면 세계복음 못해요. Si no conocen el método bíblico del evangelismo que aparece en el libro de Hechos, no pueden hacer la evangelización del mundo. 사단이 아주 절묘한 놈입니다. Satanás lo sabe. 초대교회가 이 다락방 전도운동 하니까 하지 말라 했지. Y conocía a la iglesia primitiva y también el movimiento de aposento alto. 이 다락방 전도운동의 주제가 뭡니까? ¿Cuál es el lema de este movimiento de aposento alto? 예수는 그리스도다. Que Jesús es el Cristo. 그는 부활하셨다. Y Él resucitó. 지금 성령으로 Y 역사하신다. ahora está obrando por medio del Espíritu Santo. 이거 말하지 말아요. El Satanás dice que no hablen de esto. 그래서 이 바리새 교회가 초대교회를 이단 누명을 씌워버렸어요. Por eso los fariseos dijeron que la iglesia primitiva era una secta. 무지막지하게 집어넣고 사람 죽이고 했어요. Y los mataron y los golpearon. 그것도 종교 법을 만들어가지고. Y con una ley religiosa lo hicieron. 한국교회, 세계교회 똑같습니다. 지금 똑같습니다. Es lo mismo en todo el mundo, en Corea del Sur. 우리가 초대교회 다락방 전도운동 한다고 한국교회가 우리에게 이단 누명 씌웠잖아요. Por ejemplo, el movimiento de Arapan haciendo lo mismo que la iglesia primitiva, ahora dicen que somos secta. 이거 모르는 평신도들은 다락방 그 이단이야 이랍니다. Que los creyentes de Arapan son sectas. 누가 이단인지 하나님 잘 아십니다. Dios sabe muy bien quién es la secta. 초대교회는 예수가 그리스도 모든 문제를 끝냈다. La iglesia primitiva dijo, Jesús es el Cristo, solucionador de todos los problemas. 이거 말했어요. Y solamente hablaron de eso. 그러니 사단이 절묘하게 말하지 마. Por eso Satanás dice, no, hablen de esto. 아예 법적으로 법을 만들고 그래. Legalmente formó 그리스도 esto, 말하면 안 돼. que no deben de hablar de Cristo. 예수님 공생애 때 요한복음 9장 22절을 보면은 그리스도 말하면 출교시켜버려요. Que Juan 9:31, que les prohibieron hablar de Cristo en el ministerio de Jesús. 예수가 그리스도라는 사실을 말하면 출교시켜버려요. Que les prohibieron hablar de la realidad de que Jesús es el Cristo. 똑같아요. Es lo mismo ahora. 초대교회가 이단 누명을 쓰고 전도운동하는 거예요. Que la iglesia primitiva fue puesta como secta e hizo el movimiento del evangelismo. 바리새 교회는 교권을 가지고 초대교회를 짓밟아 버렸어요. Que los fariseos con el poder eclesiástico oprimieron a la iglesia primitiva 법을 정했다니까요. y formaron la ley. 말하지 마라. No hablen de esto. 말하면 감옥 간다. Si hablan, irán a la cárcel. 많은 공중 앞에서 그리스도 말하면 죽인다. Que si todos hablan mucho de Cristo, morirán. 법입니다.
era legal esto. 그 사도행 7장에 합법적으로 스데반의 돌에 맞아 Y 죽었어요. es por eso en Hechos capítulo 7 mataron a Esteban legalmente, 법이니까요. porque era la ley. 성경적 전도 방법 모르면 절대 세계보험 불가능합니다. Si no conocen el método de movimiento del evangelismo, es imposible la evangelización del mundo. 이 사단이 복음을 알기 때문에 말하면 안 된다 이 말이에요. Entonces, Satanás, como conoce el evangelio, por eso dice, no hablen del evangelio. 근데 사단 마귀가 아는 복음을 교회가 몰라요. Entonces, el diablo, Satanás que conoce el evangelio, la iglesia no lo conoce. 아니 교회가 복음 전하는 교회를 막아요. Que detiene a la iglesia que habla el evangelio. 바리새 교회가 초대교회를 막았잖아요. Por ejemplo, al igual que los fariseos a la iglesia 지금도 primitiva. 마찬가지예요. Es lo mismo ahora. 똑같아요, Es lo mismo, es lo mismo. 왜 그러죠? ¿Por qué será? 마귀란 놈은 복음이 뭔지 알기 때문에, Porque el diablo sabe qué es el evangelio. 그리스도가 뭔지 알기 때문에 Porque él sabe quién es Cristo también. 절대 말하면 안 돼요. Absolutamente, no hablen de él. 하나님의 비밀인 그리스도를 말하면 절대 안 된다 이 말이에요. Que no hablen del misterio de Dios, quien es Cristo. 근데 교회만 몰라. Pero solamente la iglesia no lo sabe. 아니, 하나님 비밀 그리스도를 교회만 몰라. Que el misterio de Dios es Cristo, pero la iglesia no lo sabe. 마귀도 아는 복음을 교회만 몰라. Que el diablo sabe el evangelio, pero la iglesia no lo sabe. 어떻게 생각하십니까? ¿Qué piensan ustedes acerca de esto? 여러분 중남미 현장 살리는 간단합니다. 살리는 것은 Es muy fácil salvar el campo de Latinoamérica. 정확한 복음만 말해주면 돼요. Solamente hablen correctamente del evangelio. 아니 그러면 다 살아나. Y entonces todo se avivará. 모든 사람은 한 인생 단 한 번 살잖아요. Que todas las personas viven una sola vez. 인생 원샷인데 Y esto 복음 들어야 돼요. pero deben de escuchar el evangelio. 한 번은 정확한 복음을 들어야 돼요. Que deben de escuchar una sola vez correctamente el evangelio. 그래서 우리의 절대 사명은 뭡니까? Por eso, ¿cuál es nuestra misión absoluta? 정확한 복음을 한 번 듣도록 말해라 이 말이에요. Que todas las personas hablen correctamente del evangelio una sola vez. 그게 우리의 사명이에요. Esa es nuestra misión. 정확한 복음을 듣고 죽어라 이 말이에요. Que escucha y muere escuchando correctamente el evangelio. 지옥 가기 전에 복음 듣고 죽어. Que antes de 그 que vayas al 말이에요. infierno escucha el evangelio y muere. Es eso. 그래 하나님께 할 말이 없지요. Y no hay nada que más decir, ¿no? 복음 들었으니까. Porque escucharon el evangelio. 들으면서 거부했으니까 Y si lo rechazaron, ¿qué pasó? 지옥 가야 돼요. Irán al infierno. 그건 어쩔 수 없어요. Es inevitable esto. 그래서 교회 사명은 정확한 복음을 모든 사람이 한 번은 듣도록 해라. Por eso la misión de la iglesia es que todas las personas escuchen correctamente solamente el evangelio una sola vez en sus vidas. 237 5천 종족 현장에 이 원색 복음이 한 번은 전거돼야 된다. 237 naciones, 5,000 tribus deben de escuchar el evangelio original una sola vez aunque sea. 그래서 나의 지역에 1,000망대를 세워라. Por eso levanta las 1,000 torres en tu región. 이게 우리의 사명이에요. Esa es nuestra misión. 이거 우리가 해야 돼요. Esto es lo que tenemos que hacer. 중남미 현장에서 여러분이 하셔야 돼요. Es lo que tienen que hacer ustedes en el campo de Latinoamérica. 이제 앞으로 어느 정도 하면 되는 거 하니까 여러분이 한국에 올 필요가 없을 정도로 하세요. Hasta el punto de que ya no sea necesario que vengan a Corea del Sur. Tienen que prepararse en esto. 여러분이 스스로 하라 이 말이에요. Ustedes háganlo por sí mismos. 그 정도로 빨리 끝내라. Hasta ese punto, rápidamente, independícense. 언제까지 한국 가서 훈련 받고 할 겁니다. ¿Hasta cuándo van a venir a Corea del Sur a recibir 여러분 entrenamiento? 스스로 거기서 많은 사람이 훈련시키고 전도도 하시고. Si ustedes solos ahí entrenando a muchos, hagan el movimiento del evangelismo ahí. 내가 중남미 현장 가면서요, 내가 반 죽었다니까. Yo casi me muero cuando voy a Latinoamérica. 이 하늘에서 3일을 잤다니까. Estuve 3 días en el cielo. 얼마나 먼지 모르겠어. Era muy difícil. 그것도 좁은 의자, 이코노미 En una 앉아가지고 silla económica pequeña. 비행기 내리니까 다리가 퉁퉁 부었어. Y cuando bajé del avión, mis piernas temblaban. 아니 좀10몇 시간 비행기 타면은 좀 기내에서 돌아다니고 해야 되는데 나는 꼼짝 앉아 있었거든. Que yo debí de caminar ahí, pero yo estaba sentado en esa pequeña silla. 이 지혜가 없어가지고. Porque no tenía en ese momento 아 pensamiento. 죽다 살다니. Y así pasé. 그것도 뭐 또 이렇게 환승하잖아요, 막. Por ejemplo, tenía que 힘들어요. transbordar también, ¿verdad? 근데 여러분들 얼마나 오시느라고 고생하셨어요. Han sufrido mucho por estar aquí, ¿verdad? 앞으로 더 이상 고생하지 마시고 Ya no sufran más adelante, por favor. 여러분의 현장에서 전도도 하시면 En 됩니다. sus campos hagan el movimiento del evangelismo. 이제 이 메시지가 여러분이 좀 내가 볼 때는 메시지 좀 부족하니까 우리가 도와줄 뿐이거든. Yo, desde mi
perspectiva veo que les hace falta más el contenido del mensaje, por eso les ayudo un poco en esa parte. 그래서 이번에 제가 강의하는 10시간 그 강의안 나갑니다. Por eso yo esa vez daré 10 lecturas ante ustedes. 그 메시지만 제대로 붙잡으면 됩니다. Solamente aférrense correctamente a este mensaje. 그것만 잡으면 돼요. Y con eso háganlo es suficiente. 정말로 중남미를 그것만 잡으면 대역사 일어나요. De verdad, si se aferran a esto, se levantarán las obras en Latinoamérica. 세 번째입니다. Tercer punto. 나의 지역에 무너지지 않는 1,000망대를 세우자. Debemos levantar nuestra región 1000 torres que no se derrumben. 그래서 이게 이제 뭡니까? 1,000망대를 세우려면은 미션이 정확해야 돼요. Que 미션. para levantar las 1000 torres, primero tienes que hablar correctamente de la misión. 그러니까 여러분 현장에 그 정확한 영적 상태를 분석해야 돼. Tienen que hacer un análisis correcto del estado espiritual de sus campos. 현장을 잘 진단하셔야 된다. Tienen que diagnosticar muy bien el campo. 내가 볼 땐 중남미는요 완전 황금어장이에요. Yo mirando Latinoamérica es completamente un campo de oro. 진짜 황금어장입니다. Un campo de oro de verdad. 진짜 이 원색 복음이 들어가면 다 사람들이 막 충격받아요. De verdad, si entra el evangelio original, todo se avivará. Yo recibo un impacto viendo esto. 갈급한 사람이 많다 이 Hay 말이에요. muchas personas sedientas, es lo que quiero decir. 그래서 현장을 제대로 De 진단하시고요. verdad, diagnostiquen bien el campo. 자, 현장을 제대로 분석했으면 현장에 이 사람들에게 필요한 메시지가 뭘까? Haciendo el análisis correctamente del campo, mirarán qué es el mensaje que necesitan estas 이 personas. 사람들의 영적 상태를 치유할 메시지가 뭘까? ¿Cuál será el mensaje de sanidad para salvar el estado espiritual de esas 어떤 personas? 사람은 네피림 질병에 걸려 있단 Hay 말이에요. algunas personas que tienen enfermedad por nefilín, 어떤 사람은 완전 귀신이 들어가서 불치병에 걸려 있어요. otras están enfermos completamente y también endemoniados. 어떤 사람은 세상 문화에 완전 중독돼가지고 잡혀 있어요. Otros están cautivados por las adicciones de la cultura del mundo, 그 사람들을 살릴 메시지가 있어야 된다. que deben tener mensaje para salvar a estas personas. 메시지가 정확해야 됩니다. Correctamente el mensaje. 그 다음에 또 하나 있습니다. Y también hay otra cosa. 그 이런 복음 받은 사람 가운데 예수 영접이 일어나겠죠. Las personas que escuchan el evangelio han de recibir a Jesús, ¿verdad? Y se levantarán. 자, 예수 영접은 언제 일어납니까? ¿Cuándo se levanta la aceptación de Jesús? 하나님이 알고 계시는 복음 가진 자. Que Dios lo pone con aquel que posee el evangelio y Dios lo conoce. 두 번째, 하나님이 알고 계시는 예비된 자. Y también Dios conoce muy bien al que está preparado. 두 개를 기억해야 되겠죠? Recuerden estos dos puntos. 이때 하나님이 정하신 시간표에 이루어지는 것이 전도입니다. El evangelismo es el horario determinado por Dios que se conlleve esto. 그때 영접이 이루어집니다. Ahí se levanta la aceptación. 전도는 키는 영접이잖아요. Que el evangelismo es aceptación, ¿verdad? 축구로 말하면 골을 넣어야 돼요. Y tienes que hablarlo porque se están muriendo. 골이 영접이라. Y no, tienen que aceptar. 근데 eso, sí. 영접은 우리 뜻대로 되는 거 아니에요. Que la aceptación no es por nuestra voluntad. 복음 가진 자와 예비된 자가 있는데 하나님이 정하신 시간표에 이루어진다니까. Que el evangelismo se lleva por medio del horario de Dios a través de aquella persona que posee el evangelio y que está preparado por Dios. 뭡니까? 전적으로 하나님의 은혜라 이 말이에요. Y todo es por la gracia de Dios. 하나님이 구원받을 자를 만나게 하셔서 하나님의 시간표에 복음 듣고 예수 영접한다 이 말이에요. Que ellos acepten a Jesús en el horario de Dios que Él ha determinado junto con aquel que ha recibido el evangelio y Dios permite el encuentro. 이 사람 가운데 절대망대가 있습니다. Que dentro de esas personas está la torre absoluta. 우리는 절대망대를 찾는 거예요. Tenemos que buscar esa torre absoluta. 교회 안에 많은 무리가 올 수 있어요. Puede venir mucha multitud a la iglesia. 그런데 무리 신경 쓰지 말고 그 무리 속에 혹 예비된 절대망대가 없는가 Que 그 no, 찾아야 돼요. no se engañen por la multitud, sino que dentro de la multitud, ¿quién es el que está preparado? Busquen esto. 뭐 다락방 뭐 여러 가지 뭐 문제 때문에 많은 사람들이 뭐 흔들렸어요. Que por Darapán, que problemas, muchas personas movidas se fueron. 그 흔들리는 사람은 무리입니다. Que las personas que se mueven por todo son multitud. 흔들리는 사람 다 무리예요. Que los que se movilizan por todo son multitud. 무리는 다 문제 앞에 떠나게 돼 있어요. Que la multitud ante el problema se van siempre. 그 무리들은 진리를 안 따라가고 윤리를 따라가요. Que esa multitud sigue la ética y la moralidad. 문제 틀리니까 전부 그러만 나 살려라 윤리 따라가요. Que cuando viene el problema, esta multitud solamente siguen la ética y la moralidad.
복음이 어디 있습니까? 복음이 Ahí, ¿dónde está el evangelio? ¿Dónde está el evangelio? 전부 윤리 따라가지, Todo es ética. 율법 따라가지. El legalismo. 사람 también. 따라가지. Siguen a las personas. 무슨 진리를 따라갑니까? ¿Qué verdad están siguiendo ellos? 그러니까 지금 우리 전 세계 현장에 남은 사람들은 전부 진리를 따라간 제자들입니다. De verdad, todas las personas que han quedado en todo el mundo son aquellos discípulos que siguen solamente la verdad. 사실 교회 안에는 하나님이 정말로 기뻐하시는 제자들만 모였습니다. De verdad, Dios se goza porque solamente queda la limitación de aquellos que se reúnen por Él. 이런 절대 제자, 참 제자를 찾아 세워라 이 말이에요. Busca, levanta al discípulo absoluto, al verdadero discípulo. 여러분이 사역을 마칠 때 제자 한 명이 없다. 그건 실패입니다. Que si culminas tu ministerio y no tienes un discípulo, has fracasado. 그건 세상말로 말하면 미친 장사한 거예요. Desde la perspectiva del mundo, eres un loco. 장사를 했는데 전혀 이익이 없어. Digamos que hiciste todo y no tienes nada. 좀 심하게 말하면 미친 장사했어. En otras palabras, fracasaste 전부 청산해 버리게 해서 마이너스라. y tienes un menos ahora. 교회가 지금 그 실제입니다. Que esa es la realidad de la iglesia ahora. 단 한 명이라도 절대 제자를 찾아 세우고 가자 이 말이에요. Aunque sea uno solo, levanta el discípulo absoluto, levántalo y vete. 중남미 현장에 많아요. Hay muchos en Latinoamérica. 저 우리 일본에도 브라질 목사님들이 많잖아요. Por ejemplo, en Brasil hay muchos pastores en Japón, ¿verdad? 이분들도 참 대단한 분들이에요. Ellos también son muy maravillosos. 그 일본 지역에 브라질에서 온 분들 목회하시더라고요. Porque en Japón están haciendo el ministerio con las personas de Brasil. 그럼 이제 본국에 많은 제자들을 찾아내야 되겠죠. Y tenemos que buscar muchos discípulos de esa manera. 그래서 이제 절대 제자만 찾아 세우세요. Por eso solamente busquen y levanten discípulos 명이라도 absolutos. Está bien si es uno. 무리 수천 명, 수만 명 모여도 소용없습니다. No sirve para nada si reúnen miles de multitud. 그건 다 껍데기입니다. Esa es una respuesta de casca. 진짜 제자 한 명. Busca un discípulo verdadero. 제자 한 명이 일어나면 그 지역과 그 나라 살게 됩니다. Que si se levanta un discípulo, esa región, esa nación se avivará. 교회가요 본질을 놓쳐놓으니까 다른 거 자꾸 해요. Entonces la iglesia, como ha dejado escapar lo esencial, está buscando otras cosas. 부활하신 주님이 베드로에게 찾아오셨잖아요. El Señor que resucitó vino y buscó a Pedro. 찾아와서 하신 말씀입니다. Vino y lo buscó. ¿Y qué es lo que le dijo? 베드로에게 ¿Qué es lo que le dijo a Pedro? 부활하신 주님이 오셨어요. El Señor resucitado vino y buscó. 내 어린 양을 먹이라. Apacienta mis ovejas. 내 어린 양을 먹이라. Apacienta mis ovejas. 세 번 말했어요. 세 번. 3 veces le dijo esto. 요한복음 21장 17절 이하에 보면. Es Juan capítulo 15. 21, versículo 17 al 19. 근데 교회는요 다른 걸 먹이잖아요. Pero la iglesia está haciendo otras cosas 틀린 거, incorrectas 망할 거. para 그거 perecer. 계속 먹입니다 지금. Continuamente se concentran en la multitud en esa parte. 그럼 어떻게 ¿Y 되겠어요? qué será de ellos? 그 올바른 신자가 되겠습니까? ¿Podrán ser creyentes verdaderos? 그래서 교회가 무너지는 거예요. Por eso la iglesia se está derrumbando. 이제 여러분은 현장에 가셔서 정확한 복음을 먹이도록 하시기 바랍니다. Entonces, cuando regresen a sus campos, hablen solamente correctamente del Evangelio. 복음의 양식을 계속 먹여줘야 됩니다. Que tienen que darles de comer solamente el Evangelio continuamente. 절대 다른 거 먹이지 말고. No les den de comer otras cosas. 종교, 율법, 사상 이거 먹이지 말고. Ideologías, legalismo, o religiones, no le den esto. 다른 복음 먹이지 말고. No coman otro Evangelio. 정확한 복음을 Correctamente el Evangelio. 말하시면 돼요. Hablen de esto. 결론입니다. Conclusión. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 주께서 항상 함께 하시겠다고 약속했어요. El Señor que tiene la potestad en el cielo y en la tierra prometió estar siempre junto con nosotros. 자, 중남미 어떻게 살립니까? 우리는 절대 불가능합니다. ¿Cómo podemos salvar a Latinoamérica? Es imposible con 우리가 어떻게 2, nosotros. 3, 7, 5천 종족 살립니까? 절대 불가능. ¿Cómo podemos salvar 12, 7 naciones, 5,000 tribus? Es imposible para nosotros. 근데 절대 가능합니다. Pero es absolutamente posible. 하늘과 땅의 권세를 가진 주께서 우리와 함께 하시기 때문에 가능해요. El Señor que tiene la potestad en el cielo y en la tierra está juntamente con nosotros. Por eso es posible. 자, 오늘 보세요. 읽은 본문을 한번 보세요. 자세히. Veamos detalladamente la lectura que hemos leído 사도 hoy. 28장 31절입니다. Es Hechos capítulo 28, versículo 30. 베드로가 지금 로마입니다. Ahora vemos aquí a Roma.
미결수입니다. ¿Y qué están haciendo aquí? 잠시 이제 구금된 상태입니다. Están en ese tiempo de 거기서 뭐 distensión. 했습니까? ¿Y qué hicieron ahí? 자기에게 오는 사람을 다 영접했습니다. Y ahí vemos que aquí muchas personas aceptaron. 그 영접해서 뭐 한 겁니까? Y después de aceptar, ¿qué hicieron? 31절입니다. Versículo 31. 하나님의 나라를 전파하며 그랬어요. Predicando el reino de Dios 주 예수 그리스도에 관한 모든 것을 y enseñando acerca del Señor Jesucristo. 31절을 놓치면 안 돼요. No dejen escapar el 31절. versículo 31. 담대하게 거침없이 가르치더라. Abiertamente y sin impedimento. 여러분 이거 하셔야 돼요. Deben de hacer esto. 교회가 ustedes. 이거 해야 La 된다니까요. iglesia debe de hacer esto. 하나님의 나라를 전파하며 Predicando el reino de Dios. 정확한 원색 복음을 말해라. 이 말. Habla correctamente el evangelio. 담대하게 거침없이 가르쳐. Abiertamente y sin impedimento. Enseñando. 이거 중남이 목회자들 많이 오셨잖아요. Aquí están muchos pastores de Latinoamérica. 우리의 사명입니다. Esa es nuestra misión. 31절 놓치지 마세요. No dejen escapar versículo 31. 이거 하라고 여러분이 신학 공부하고 목사 안수 받은 겁니다. Y a causa de eso ustedes estudiaron en el seminario teológico, son pastores, para que hagan esto. 이거 말고 다른 거 하면 저주입니다. 그게. Si no hacen esto y hacen otra cosa, eso es maldición. 그래서 세계교회가 문 닫고 있습니다. Por eso las iglesias del mundo están cerrando sus puertas. 단 한 명이라도 이러면 제자 찾으시기 바랍니다. A que un solo busquen al discípulo. 하나님이 참 절묘하게 우리에게 시한표를 주었어요. De verdad, Dios nos ha dado ese horario para nosotros. 그날 뭐 여러 가지 뭐 문제 없을 때는 온 무리들 모여가지고 Que cuando no habían problemas, toda la multitud se reunió. 다락방 교회 부흥되고 Oh, Darapán se está avivando, se están levantando las obras. 하나님의 시간표가 온 겁니다. Pero vino el horario de Dios. 사건을 터뜨려 가지고 전부 껍데기는 다 나가라. Entonces se manifestó el acontecimiento, entonces quedó la cáscara y muchos se fueron. 오직 그리스도로 답이 안 난 껍데기는 나가라. Que vete tú que no has dado tu conclusión en solo Cristo, vete cáscara. 전 세계 다락방 교회를 흔들어 버렸어 Y 하나님. todas las iglesias en todo el mundo se avivaron y se movieron. 흔드니까 껍데기는 다 도망갔어요. Como se movieron, las cáscaras se fueron. 진짜만 남았어요. Quedaron los verdaderos. 얼마나 감사한지 몰라요. Estamos agradecidos por eso. 저는 이 사람이 제자인가 가짜인가 잘 몰랐어요. Yo no sé si este es verdadero o falso discípulo. 가짜인데 꼭 제자처럼 해 헌신해. Entonces se devociona muy bien, pero es falso, digamos. 이게 껍데기인데 꼭 진짜처럼 해. Y la cáscara lo muestra muy bien. 헌금도 많이 하고 교회 봉사도 하고 Hace mucha caridad, muchas ofrendas en la iglesia. 속았지. Y quedé engañado por eso. 내가 속은 거예요. Yo quedé engañado. 알고 보니 이 껍데기야. Y después de darme cuenta, era 이게 pura 가짜라. cáscara. Este era falso. 진리를 버리고 윤리를 따라간 가짜라 이 말이에요. Que son falsos, que dejaron la verdad y siguieron la ética y la moralidad. 그거는 가짜는 교회 필요 없어요. Que no necesitamos falsos en la iglesia. 생을 걸고 진리를 따라가야 돼요. Tenemos que entregar la vida y seguir la verdad. 내가 곧 길이요 진리요 생명이다 그래요. Yo soy el camino, la verdad y la vida. 그리스도를 따라가는 자가 참 제자다. 이 El 말이에요. verdadero discípulo es aquel que sigue solamente a Cristo. 이런 참 제자를 중남미 현장에서 찾아 세우세요. Que busquen a estos discípulos verdaderos en Latinoamérica y levántenlos. 그것만이 중남미 복음하는 길이에요. Que este es el camino para hacer la evangelización de Latinoamérica. 그 문제가 오면은 하나님 시간표가 왔구나 생각하면 돼요. Y cuando vengan problemas piensen, ha venido el 막 horario de 교회를 Dios. 막 뒤흔듭니다. 막 Dios va a mover la iglesia 문제가 와가지고 porque vienen los problemas. 그때는 이제 하나님 흔드니까 Y como es movido todo, 껍데기는 다 떨어집니다. que las cáscaras caerán. 죽증이 다 Que 날아갑니다. todas las cáscaras caerán, se irán. 진짜 알고만 났습니다. Y lo que es verdadero quedará. 하나님 얼마나 절묘하게 시한표를 주었어요. Que Dios dio un horario correctamente. 이게 하나님의 하시는 계획이에요. Este es el plan de Dios. 앞으로 더 큰 문제가 올 가능성도 있겠죠. Y ciertamente más adelante vendrán más problemas 그러면 grandes. 또 우리는 또 다집니다. Y nuevamente más y más nos va a ir separando. 진짜 참 제자만 정말 남아라. Que de verdad queden solamente los verdaderos 로마서 discípulos. 16장에 브리스 같은 이런 중직자만 남아. Que solamente queden líderes laicos como Romanos capítulo 16, como Lidia. 전도자를 위해서 목을 내놓은 참 제자. Que aquellos que entregan sus vidas por los evangelistas, los verdaderos discípulos. 이런 중직자만 남아라. Solamente queden esos líderes laicos. 얼마나 감사합니다. Estoy agradecido por esto. 그래서 우리는 문제가 없습니다. Por eso no tenemos un problema nosotros. 이유도 없습니다. Ni razón propia. 계산도 없습니다. Cálculo tampoco.
우리는 오직 복음입니다. Nosotros solo evangelio. 자, 그래서 7망대, 7여정, 7이정표를 늘 24 누리세요. 24 horas disfruten, 7 torres, 7 itinerarios, 7 guías de señal. 우리는 아무 힘이 없어요. Nosotros no tenemos ninguna 우리 fuerza, 배경도 없잖아요. ni respaldo. 저는 아무 배경 없이 이 전도운동했습니다. Que yo hice el movimiento del evangelismo sin respaldo. 나의 배경은 보좌입니다. Que mi respaldo es el trono celestial. 나의 배경은 전능자 창조주 우리 아빠입니다. Que mi respaldo es mi Padre, el Creador de los cielos y la 그럼 됐죠. tierra. Es suficiente con 그럼 esto. 됐죠. Es suficiente. 그 배경 가지고 우리가 전도운동 Con este respaldo 지금까지 hacemos 해왔다 이 말이에요. el movimiento del evangelismo hasta ahora. 여러분도 그 배경 가지고 하세요. Con este respaldo, háganlo ustedes 겁날 게 también. 없습니다. No hay nada más que hacer. 죽으면 죽으리라. 죽으면 죽어야죠. Sí, si mueres, morirás. Mueres si tienes que morir. 저도 뭐 나이가 70 중반인데 이 나이 들면서 육신적 힘 빠지잖아요. Claro, ya tengo como más de 70 años, entonces mi cuerpo físico está perdiendo fuerza. 힘 빠진다고 가만히 주저앉아 있으면 됩니까? Entonces, si te han perdido fuerza, pueden estar quietos y ya. 더 운동하고 Y hagan un poquito de 더 ejercicio. 기도하고 Más oración. 왜 해야 됩니까? ¿Por qué deben de hacer esto? 아니 기본 100년은 살아야 될 거 아니에요. Tenemos que vivir básicamente 100 años, ¿acaso no es 왜 así? 살아야 됩니까? ¿Por qué 100년을 tenemos que 왜 살아야 vivir? ¿Por qué 됩니까? tengo que vivir 100 años? 중남미 현장에 참제자 찾아 세워야 될 거 Para 아닙니까? buscar y levantar a los verdaderos discípulos de Latinoamérica. 그 일 하라고 Para esto, 그거 하다 가야지. que hagan eso y váyanse. 그러니까 더욱 여러분이 24 속으로 들어가라. Pero más 24 horas dentro de esto, entren. 777 기도 24 하시면 됩니다. Que 24 horas en la oración de 그럼 하면 여러분의 777. 영적 힘을 계속 Y, 부어줄 겁니다. y se avivará la fuerza espiritual en ustedes. 이번에 여러분 잘 오셨는데요. Esta vez vinieron muy bien. 훈련이 이제 아마 다음 주에 다 마치게 되는데 La próxima semana culminará el entrenamiento. 메시지를 놓치지 마세요. No dejen escapar el mensaje. 특히 성경의 본질 5가지 놓치면 안 돼요. En especial los 5 básicos de la esencia del evangelio. No lo 이걸 dejen escapar. 확실하게 딱 잡으세요. Con seguridad, aférrense a esto. 그걸 붙잡고 묵상하고 Aferrándose a esto, mediten en esto. 복음 성구는 여러분이 낭독도 해야 됩니다. Tienen que quedarse con los versículos bíblicos. 여러분 메시지를 낭독하게 되면 메시지에 기회도 오잖아요. Entonces, ustedes escuchan el versículo bíblico, ¿no? Deben escucharlo. 들어와야 믿음이 생기요. Y si lo escuchan, tendrán fe. 그 메시지를 자꾸 묵상하고 낭독하고 필사하고 하셔야 돼요. Entonces, continuamente escribiendo, meditando, escuchando el mensaje audiblemente. 중남미 현장 살리는 여러분은 그리스도의 증인들입니다. Ustedes son testigos de Cristo que salvarán el campo de Latinoamérica. 오늘 2부 예배는 여러분의 시간입니다. Que el segundo culto es el tiempo de ustedes. 2부 예배 통째로 여러분에게 드렸어요. Que ustedes van a dar el segundo culto completamente a ustedes. 사회, 기도, 축도 여러분이 다 하는 거예요. Oración, dirección, bendición, todo lo harán ustedes. 여러분의 날입니다 오늘. Hoy es el día de ustedes. 오늘도 하나님의 은혜와 축복 누리시기를 여러분 Los 축복합니다. bendigo en nombre del Señor para que disfruten de las bendiciones de Dios el día de hoy. 하나님 감사합니다. Dios, te damos gracias. 우리 중남미 귀한 사명자들이 하나님의 부름을 받고 왔습니다. Hoy están aquí los que fueron llamados, los obreros de Latinoamérica, Señor. 귀한 분들 아니면은 중남미 현장을 살릴 수 없사오니 Si no son con ellos, no se puede salvar el campo de Latinoamérica. 이번에 받은 메시지 가지고 현장 살리도록 역사해 주옵소서. Obra, por favor, que a través del mensaje que han recibido ellos salven el campo de Latinoamérica. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén.